ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha nō kākou a pau ka poʻe hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mai Kumukahi, kahi i hoʻokumu ʻia ai ka ʻolu kēia pō a hāliʻi ʻia aku a i ka wela o nā lehua. ʻEā, eia kākou ke minoʻaka mai nei iā ʻoukou a ua hoʻomaka kēia papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻO wau ʻo Puakea. ʻO ka noʻeau kēia kanaka. ʻO wau ʻo Hauʻoli nō hoʻi. ʻAe, aloha nō kākou, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. ʻEā, a ua hui hou iho nei kākou. ʻAe, mahalo ke Akua. ʻAe, no ka mea, ua huakaʻi aku māua ʻo Tuti, hele aku i Hilo. ʻEā, pehea ʻo Hilo e Tuti? He aha, a hemolele i ka ua Kanilehua. ʻAʻole nui naʻe ka ua, ʻeā? E, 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 ʻae, ʻaʻole i ua nui, akā ua, ua kūpono. Ua, ua kūpono, ua, ua wehi ka ʻāina, kēlā wahi. Uē ka lani, ola ka honua. Ma ka Pōʻahā wale nō i ua ai. E, kēlā ahiahi Pōʻahā. ʻAe, a ua nani. A laila, Pōʻalima, Pōʻaono, Lāpule, ua mōlaʻelaʻe, ua ʻano ʻōmalumalu ʻo nehinei, akā naʻe, ʻo ia mau ka nani. ʻEā, ua kūpono no ka hele ʻana i waho. Hele mākaʻikaʻi i kēlā hana ma ka pāka o Moʻohēau. Nani nō. A he mau, he aha lā, hoʻolaha kā kāua paha, pili ana i kēlā hana ma hope mai. Inā loaʻa ka manawa, hiki ke kamaʻilio iki. Manaʻolana wau ua ʻike lākou ma ke kīwī i ka nani o ia hana. Lawa paha kēlā, ua, he aha lā, maʻana hoʻi ka ʻono. Piha. No ka mea, he mau hoa kipa ko kākou kēia pō, ʻeā. ʻAe. Pono e hoʻokipa iā lākou pākahi a pau. ʻAe. No lākou hoʻi ka manawa. Ua kono ʻia kekahi poʻe haumāna i kēia pō, a ua ʻae mai lākou me ka ʻolu, ʻeā. He poʻe haumāna kēia aʻu mai ka papa ʻelua, ʻeā. ʻEu kēlā papa. Ua hana lākou i, i mau mea kēia kau a ua holomua maikaʻi. No laila, ua manaʻo au e hoʻolaha aku i kēlā maikaʻi a ʻike ka poʻe haumāna ʻē aʻe i kēia kūlana. Ua haku moʻolelo lākou i loko o ka papa, a ʻeu lākou i ka haʻi moʻolelo ʻana. No laila, kono kākou iā lākou pākahi hele mai a a hana i kekahi mea. ʻO wai ana ka mua o kēia hui? Hele mai. Komo mai. E komo mai i ka hale nei. Aloha nō e kēia hoa, ʻo wai lā kou inoa? ʻAe, ʻae, aloha nō. ʻO wau ʻo Kuʻiokalani, a no Nuʻuanu mai au, a he aha lā? He aha? ʻO, e Puakea, ua ʻōlelo ʻoe akamai, akamai mākou, ʻeā? ʻAe, ʻae, hilinaʻi. Haʻi moʻolelo ʻana. No laila, pēlā paha pono au e haʻi moʻolelo kekahi. ʻAe. ʻO wai ka inoa o kāu moʻolelo i haku ai? Ka inoa o kaʻu moʻolelo, ʻo ia nō ka moʻolelo e pili ana no Kamehameha ʻEkahi. Oh, ʻo kēia? Hiki anei iā ʻoe ke haʻi mai i ka poʻe hoʻolohe? ʻO ʻae, ʻae. Pēlā paha kamaʻāina a kekahi o ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe mai nei, ʻeā? No laila, e naʻi wale nō ʻoukou i kuʻu pono ʻaʻole i pau. ʻO kēia paha ka ʻōlelo hope loa o ka naʻi aupuni, ʻo ia hoʻi ke aliʻi nui nona ka inoa ʻo Kamehameha. ʻO wai lā kēia aliʻi nui ʻo Kamehameha a pehea ʻo ia i lilo ai i mōʻī kaulana? E hoʻolohe mai! Ua hānau ʻia ʻo Kamehameha ma ka paʻakai Kokoiki Kohala ma ka mokupuni nui ʻo Hawaiʻi. Aia ma kahi o ka malama ʻo Nowemapa i ka makahiki 1758. ʻO ia wā he wā o ke ao ʻino. Ua piha ka lani i ka ua a me ka uila, me ke kuʻi o ka lani pū. Ua kaikoʻo i lawe ʻia mai e ka makani nui. I ko Kamehameha hānau ʻia ʻana, ʻo Paiʻea kona inoa. A ʻo Keōua lāua ʻo Kekuʻiapoiwa kona mau mākua. Ke hiki mai kona makahiki ʻelima, ua hāʻawi ʻia ka inoa ʻo Kamehameha iā ia. Ua akamai nō hoʻi ʻo Kamehameha a na ke koa nui ʻo Kekūhaupiʻo i aʻo iā ia ka naʻauao i nā mea a pau. ʻO ke kānāwai o ka māmalahoe kekahi o ko Kamehameha hana nui. Ma mua o kona hala ʻana, ua, ua ikaika loa ʻo ia a nāna nō i hoʻohui i nā mokupuni a pau, koe ʻo Kauaʻi, kai hāʻawi ʻia mai e Kaumualiʻi, ʻeā? E, e ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe mai ana, inā ua lohe pono ʻoukou i loko o ka papa, pēlā paha kamaʻāina ʻoukou. ʻAe, ua ikaika nō ia, akā naʻe, he kanaka wale ʻo ia, a i kona manawa e make ai ma muli o ka maʻi ʻino loa, Ua ʻiʻini ʻo ia e maopopo iā ia kona lā e make ai. ʻO ke kauoha akula nō ia o Kamehameha i kona mau kāhuna e hele mai i ona lā. I kona nīnau ʻana iā lākou, Āhea au e make ai? Ua hōʻāʻā lākou no ka nele o ka pane. Kauoha akula ke aliʻi i kekahi kahaka i kala mai. Poina iaʻu. Kauoha akula ke aliʻi i kekahi kanaka i hilinaʻi nui ʻia e mai. Ke hōʻea mai ua kanaka nei, ke kauoha a Kamehameha iā ia penei, E kiʻi ʻoe i puaʻa hiwa a e hele i Maui. A hele ʻoe iā Pōpolo, i kuʻu kanaka ma laila, e hoʻokuʻu ʻoe i ka puaʻa i mea e alakaʻi ʻia ai ʻoe iā Pōpolo. Ke make ka puaʻa, ua hōʻea ʻoe. Ua hele ke kanaka i Maui a hui me Pōpolo ʻoiai ke aliʻi e kali ana. Ua ʻike ʻē ʻo Pōpolo, he malihini ana kāna, a i ka lohe ʻana i ka nūhou kaumaha, ua hoʻoholo ʻo Pōpolo e hele i Hawaiʻi me ka ʻelele. Ua i kali ka mōʻī a hiki mai lāua, a ua nīnau ʻia aku, Āhea au e make ai, e ke aliʻi? Aia a kau ʻo Hōkū, ka pane o Pōpolo. Ma hope mai ua kaukau ke aliʻi i kona ʻohana. me ka haʻi ʻana iā lākou i kona mau makemake hope loa. Ua hele koke mai ka pō o Hoku, a i ia manawa ua maopopo iā Pōpolo nā hailona i ke ao o luna. Ua kani nō kona uē, ʻO ka lani, ua hala! Ua kapa ʻia kekahi poʻe aliʻi ʻo Leleiohoku no ka mea, ma ka pō o Hoku i lele loa ai ke aho o Kamehameha. ʻEā, no laila ua pau, a eia nō ka Puʻulena. Aia, hoihoi hoʻi. Loaʻa anei kekahi? Mahalo. ʻAe, aia nō kekahi mele e pili ana i kēia aliʻi ʻo ka Naʻi Aupuni. A no laila, ua koho wau e hoʻokani ʻia. Pehea kou manaʻo? Oh, maikaʻi. Maikaʻi. Oh, mahalo. Mahalo. ʻĀpono ʻoe. Eia nō. E Hawaiʻi nui kuauli, E nā hono aʻo Piʻilani, Oʻahu o ka kuhihewa, Kauaʻi ʻo Manokalanipō, Kauaʻi ʻo Manokalanipō. E Hawaiʻi nui kuauli, E nā hono aʻo Piʻilani, Oʻahu o ka kuhihewa, Kauaʻi ʻo Manokalanipō, Kauaʻi ʻo Manokalanipō. E naʻi wale nō ʻoukou I kūpono ʻaʻole pau I ke kumu pono o Hawaiʻi E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono I hoʻokahi kahi ka manaʻo, I hoʻokahi kahi puʻuwai, I hoʻokahi kahi ke aloha, E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono, E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E naʻi wale nō ʻoukou i kūpono ʻaʻole pau. I ke kūpono o Hawaiʻi, e mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E naʻi wale nō ʻoukou. I kūpono ʻaʻole pau I ke kumu pono o Hawaiʻi E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. ʻAe, mahalo iā lākou, ʻo ia nō ʻo Ke ʻAlohi, ʻo Iokepa De Santos, Ipo, Ipo Kumukahi me Chris Kamaka, ka naʻi aupuni no ke aliʻi nui ʻo Kamehameha Nui. Pono e ʻōlelo, aia ʻo Iokepa i kēlā lumi aʻe. ʻO, ʻae, aia nō ʻo Iokepa i neʻi, akā, Piula paha kona kino no kēia hopena pule, ua hele ʻo ia i Hilo no kēlā hoʻokūkū, a no laila, ua hoʻopaʻa kona leo ma kekahi CD nō hoʻi. ʻEā. A mahalo no ka CD. A eia hou kekahi haumāna. ʻEā. Me kāna moʻolelo. A hiki anei iā ʻoe ke wehewehe mai ʻo wai kou inoa a pēlā aku, pēlā aku. Kamaʻilio. Aloha kākou, ʻo ka ʻImi Naʻauao koʻu inoa. Noho wau i Kailua, a māluhiluhi au no ka mea, ua hana wau i kēia hopena pule i ka pūʻali koa. ʻO ia, ʻo ia kāu hana. ʻEā, i hea ʻoukou i hoʻomākaukau ai i kāu hana pūʻali koa? I hea kēia hana i ka hopena pule? Ma Kāneʻohe a? Oh, i Hickam. ʻO ia? ʻAe. Oh, okay, ia. Ah, ʻo ia. Ma Moanalua, ʻeā, ʻo Hickam. ʻAʻole anei? ʻAe. Ma Moanalua a pāhola aku paha i Hālawa, ʻaʻole wau ʻike pono. ʻEā. He moʻolelo kāu i kēia pō, ʻeā? ʻAe. A ʻo wai ka inoa o kēia moʻolelo? Ka moʻolelo o ʻIole a me Pueo. Ah, ua hiki anei iā ʻoe ke ʻōlelo mai i ka poʻe hoʻolohe? Um, aia ʻelua kupua i noho i ko Kohala. He kupua mahiʻai kekahi i hoʻoikaika i kāna māla ʻuala. ʻO Pueo kēia kupua. Ua hana wale nō ʻo ia i ka pō, no ka mea, ʻaʻole hiki iā ia ke ʻike i ka lā. A i kēlā manawa, ua hoʻomaha ʻo ia. A ʻo ke kupua ʻē aʻe hoʻi, he kupua moloā ʻo ia. ʻO ʻIole kona inoa. ʻAʻole ʻo ia i hana no kāna meaʻai. Ua ʻaihui ʻia ka meaʻai āna i ʻai ai e ia maiā Pueo. No laila, ua nānā pono ʻo Pueo i kāna māla, o ʻaihue ʻia kāna ʻuala. Akā, akamai loa ʻo ʻIole. Hoʻokahi pō, ʻoiai e kiaʻi ana ua Pueo nei i ia māla, Ua ʻeli ʻia ke alapao i ka lepo a hiki i kēia māla, ʻo ka ʻai nō ia o nā ʻuala a pau. I ka loaʻa ʻana o ka māla haka, hele ʻo Pueo a hae a ʻimi i hoʻopaʻi, no laila, ua hahai ʻo ia i ke kanaka e lawelawe ana no ʻIole i ke kahawai. Ma hope o ka piha ʻana o ka huewai ma me ka wai, ua lele ihola ʻo Pueo a kiko ʻia akula ka ipu e ia. Iā ia e hana nei i kēia hana, hopu akula ke kanaka i ka paukū lāʻau. ʻO ka uhau nō ia o ke kanaka i ko Pueo wāwae a haki. ʻImi ʻo Pueo iā ʻIo, he kupua ikaika. I loaʻa kāna kōkua, akā, ʻoi aku ka maua ʻālina o ke kanaka ma mua o ʻIo. No laila, ma hope o ke ola ʻana o ko Pueo wāwae, ʻimi hou ʻo ia i kekahi kupua ʻē aʻe ma Oʻahu i noʻeau i ka pane ʻiole. Ua loaʻa ke kupua a ʻae i ka noi a Pueo. ʻO Pīkoi, ke keiki a ʻAlalā ka inoa o kēia kupua. Iā lāua e hoʻi nei no Hilo, ua piʻi aʻela lāua i Kaʻuiki. I ka nānā ʻana aku mai kēia wahi, ʻike ʻia ʻo ʻIole i Kohala. Ua pana ʻo Pīkoi i kāna pua a make loa ʻo ʻIole i laila. ʻO kēia ke kumu i kapa ʻia ai i kahi i make ai ʻo ʻIole, ʻo ʻIole. A kū ka hale pule ʻo ʻIole i laila a hiki i kēia manawa. ʻEā, he moʻolelo hoihoi hoʻi kēia. No laila, aia kekahi hale pule ma Kohala, kapa ʻia ʻo ia ʻo ʻIole. ʻEā. ʻAʻole wau i hele i laila. Akā hilinaʻi wau iā ʻoe i ka ka hoʻolohe ʻana mai he moʻolelo kahiko paha kēia. ʻEā. ʻEā, mahalo hoʻi e ka ʻimi naʻauao. Oh, mahalo. ʻEā. Mahalo i ka haʻi moʻolelo. Pehea kēia hana kamaʻilio ma ke ka lekiō? Pīhoihoi. Pūʻiwa wau. ʻO ia, ʻaʻole ʻoe i hana ma mua? ʻAʻole. Ua, he aha lā, ʻakahi nō a hana. ʻEā. A hele ʻoe a kamaʻāina kēia wahi, hiki ke kipa hou mai. ʻEā. A pono paha e kono aku i kou hoa papa, ʻeā, ʻo wai hou aʻe? ʻO ʻUlalia. ʻO, maikaʻi, e kono aku iā ia e hele mai. ʻEā. ʻAno hāiki kēia lumi, ʻeā, e hauʻoli. ʻAe. A kēia manawa aia ʻehā kānaka i kēia lumi, a auē. Piha nō. ʻEkolu, ʻelima paha e kakali ana i waho ala. A eia aʻe. Eia ka mōhai wahine. ʻAʻole pēlā. Mōhai haumāna. Ua hoihoi kēia poʻe haumāna i ka hele ʻana mai. ʻIke wau i ka hoihoi i ko lākou maka. Sure. ʻAʻole anei, Tati? ʻAe, pololei, ʻoiaʻiʻo nō. A hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai ʻo wai lā kou inoa a pēlā aku? A ʻo ʻUlalia koʻu inoa, aloha kākou. Aloha. Aloha. A um, ʻakahi nō au a hoʻihoʻi a hoʻi mai mai ka hoʻokūkū hula. Oh, ʻae, kēia lā, ʻeā, ʻoe i hoʻi mai ai. ʻAe. Pehea ʻoe? Ua hula ʻoe? Oh, kala mai. Ua hula ʻoe? Oh, ʻaʻole. Nānā wale. Oh. ʻEā, no ka mea, ua loiloi kou kaikuahi, uh, kaikuaʻana, ʻeā? Kaikuaʻana. ʻEā. ʻO wai kona ʻO inoa? Hōkūlani Holt Padilla. ʻAe. ʻO wai kou inoa hope? ʻAʻole ʻoe i wehewehe mai, ʻeā? ʻO Woodside koʻu inoa hope. Ah, ʻo ia. ʻO kēia ke kaikamahine a Leiana. Leiana. ʻEā. Aloha e Leiana. Aloha nō. He poʻe hoa kona ʻohana, no laila, pono e aloha aku, aloha nō. ʻEā, a he wahi moʻolelo kāu? Oh, ʻae. Oh, maikaʻi. Ua, he aha lā, mākaukau ʻoe e haʻi moʻolelo mai? ʻAe. Oh, mahalo. Okay, nanea hoʻi mākou i kēia. Uh, ʻo kēia ka moʻolelo o Hāmamalau. A ua kaulana ʻo Hāmamalau mai kahi pae a kahi pae o ka ʻāina no kona uʻi, a ua kiʻi kekahi kāne iā ia i wahine nāna. Ua piha loa kēia kāne i ka lili no ka uʻi loa o Hāmamalau. No laila, noho lāua i ka hale i kūkulu ʻia e ke kāne ma luna o kekahi loko nui. Ke hele aku ke kāne a hoʻopaʻa ʻo ia i ka puka o ka hale a paʻa i hiki ʻole ai i kāna wahine ke hele. Hele ke kāne me ka noʻonoʻo ʻole iā Hāmamalau e noho hoʻokahi ana i loko o ka hale. Ua hana pēlā ke kāne i kēlā me kēia lā. Ua kali ka ʻohana o Hāmamalau ʻo ka hoʻi o ke kaikamahine i ke iā lākou, akā, ʻaʻole lākou lohe i kekahi mau nūhou e pili ana i ke kaikamahine. No laila, ua hoʻoholo lākou e hoʻouna i ka pōkiʻi kaikunāne e ʻike iā ia. I kona hele ʻana, ua lohe ʻo ia e pili ana iā Hāmamalau. Ua ʻike ke kaikunāne, ua hoʻomāinoino ke kāne i kona kaikuahine, a ho a ahonui nō ʻo Hāmamalau i ke kāne, a i laila, ua hoʻomākaukau ke kaikunāne e hoʻopakele i kona kaikuahine. Ua kiʻi ʻo ia i kekahi waʻa a hoe kokoke i ka hale a ʻo Hāmamalau. He pō ua nui, a ua piʻi ke kaikunāne i luna o ka hale a hukihuki ʻo ia i kekahi mau pili a hemo. No laila, ua wehe ʻo ia i ka puka a komo i loko. Ua ʻike ʻo ia iā Hāmamalau a āhea aku nei iā ia, E Hāmamalau, ke kulu nei koʻu wahi, e neʻeneʻe mai. I ka manaʻo o Hāmamalau, kāhea kāna kāne, no laila, neʻeneʻe nō ʻo ia. Kāhea hou ke kaikunāne a neʻe hou ʻo Hāmamalau. Pēlā lāua i neʻe ai a hiki i ka puka o ka hale. ʻO ke kaui akula nō ia o Hāmamalau e kona kaikunāne i kona waʻa. ʻAʻole hiki iā Hāmamalau ke ʻike a puni no ka pō pouli, no laila, manaʻo ʻo ia, aia ʻo ia i loko o ka hale, akā, aia nō ʻo ia i loko o ka waʻa o kona kaikunāne. Ua hoe ke kaikunāne me ka ʻāwīwī a hiki i ko lāua one hānau. I ko Hāmamalau mau mākua ʻike ʻana iā ia, piha loa i ke kaumaha. ʻO kā lāua kaikamahine uʻi loa, hele a nāwaliwali a wīwī ʻino. ʻO ia ke kumu o lāua i hoʻohiki ai e hoʻokuʻu ʻole iā Hāmamalau i kāna kāne. Ua hoʻi ke kāne i ka. i kāna hale a maopopo iā ia ua lilo kāna wahine i ke kaikunāne. Ua ʻike nō hoʻi ʻo ia ʻaʻole hiki iā ia ke kiʻi hou iā Hāmamalau no kona hoʻomāinoino ʻana iā ia. Ua ʻimi ke kāne i wahine hūpō hou nāna. A mahalo. Mahalo iā ʻoe i kēlā haʻi moʻolelo. Ua ʻimi iho nei i wahi mele e pili ana i kēlā ʻano hana. Pehea ke ʻano o kēia kāne waiho wale kāna wahine i loko o ka hale? Hilahila ʻole, ʻeā? ʻAe. ʻEā. Hiki paha ke hoʻokani i kēia no kēlā wahine o Hāmamalau? Mahalo e ʻUlalia. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Eia hoʻi kākou, ua hoʻi mai, ua hū wale ka manaʻo i loko oʻu no kēlā mele hilahila ʻole ʻoe. A ua poina iaʻu, he hapa haole kēlā, no ka mea, mea maʻamau, a koho mākou i nā mele ʻōlelo Hawaiʻi wale nō no kēia hola. Kapu kēia hola i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻEā? Laki, lako kākou. Ua lawa ka ʻōlelo Hawaiʻi no kēia manawa. Hoʻolako Hawaiʻi, ka leo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia ka mea e hoʻolako ai. A pehea, loaʻa kekahi hoa kipa hou? Hiki iā ʻoe ke hoʻokamaʻāina iā ʻoe iho? Aloha mai kākou, ʻo Kuaʻana koʻu inoa. Ke noho nei wau i Hawaiʻi Kai, akā ʻaʻohe ʻAʻohe aʻu waiwai. He papa ma waena kaʻu. ʻAʻole like ʻoe me ka poʻe. Ulakolako o laila, kēlā ʻāina. ʻAe, ʻae. Aia paha kekahi poʻe makaʻāinana ma laila? ʻAe, nui ka poʻe. He mau hoa koʻu e noho nei ma laila, ʻeā. Aloha mai iā kuʻu mau mākua i Hawaiʻi Kai. Aloha. ʻAe, ʻo wai kou inoa ʻohana? ʻAʻole ʻoe i ʻōlelo mai. ʻO wai ka inoa ʻohana? ʻO Louis koʻu, koʻu inoa hope. ʻAe. ʻAe. So, um, e, aia kou mau mākua i Hawaiʻi Kai i kēia manawa. ʻAe. Ke hoʻolohe mai nei lāua i kēia papahana? ʻAe. Oh, aloha e nā mākua. Mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻolua no ka hoʻokuʻu ʻana i kēia kuaʻana. Mahalo. Kēia inoa ou ʻo Kuaʻana. ʻO ʻoe ke kuaʻana o kekahi keiki a i ʻole he inoa ʻohana kēia? He aha lā? He kaikaina kou? ʻAe, ʻae. He kuaʻana maoli ʻoe. ʻAe, ʻae. Oh, maikaʻi, maikaʻi kūpono kēlā inoa. Akā, he kuaʻana kou? ʻAe. Oh, ʻae. ʻAe. Oh, no laila. No laila, ʻaʻole ʻoe ke kuaʻana, he inoa ʻohana paha, ʻeā? ʻAe, ia. Well, he moʻolelo kāu. ʻAe. ʻO wai kāu moʻolelo? ʻO ka inoa kēia moʻolelo Ka Uʻi Keamalu. Ah, oh, ʻae. O haʻi mai ke ʻoluʻolu. Mahalo iā ʻoe. Ua noho ʻo Keamalu i Paliuli. He ʻāina kamahaʻo a ʻoluʻolu kēlā. Ua Ua noho ʻia kēlā ʻāina e Lāʻiekawai nō hoʻi i ka wā kahiko. Ua like ko Keamalu hānai ʻia ʻana me ko Lāʻiekawai. Ua hānai ʻia ʻo Keamalu e kona mau kiaʻi, ʻo ia hoʻi nā manu. Ua hānai ʻia ʻo Keamalu me nā hua lama a me ka wai o Kalehua. Aia kekahi puna wai nani nō ma ke kuahiwi ʻo ʻOlaʻa. Ua kapa ʻia kēlā puna wai ka puna wai o Keamalu. Ua hele aku ʻo Keamalu e ʻauʻau a hoʻonanea ma laila. I kekahi lā, ua ʻōʻili kekahi kanaka ʻōpio i ke kapa o ka puna wai. Iā ia i ʻike ai iā Keamalu, ʻo kona aloha ihola nō ia me ia wahine uʻi. Ue, ua makemake ke kanaka ʻōpio iā Keamalu, a ua nīnau ʻo ia iā Keamalu, Aloha mai kāua? Nani loa kou helehelena a me kou kino. Makemake nui loa wau e hoʻoipoipo iā ʻoe i loko o ka nahele o Paliuli. E ʻoluʻolu ʻoe, e hoʻi pū kāua i Puna. Aloha wau iā ʻoe. Ua hōʻole ʻo Keamalu i ka makemake o ke kanaka ʻōpio. Ua hele ke kanaka ʻōpio a huhū loa. Pēlā nō, ua lele iho nā manu e kiʻi mai iā Keamalu a ua kau ʻo ia ma luna o ko lākou mau ʻēheu. Ua hoʻi ke kanaka ʻōpio i Puna me kāna ʻōpio, ʻo Kalehuaʻula. He wahine uʻi loa ʻo Kalehuaʻula nō hoʻi. Ua noʻonoʻo mau ke kanaka ʻōpio e pili ana iā Keamalu i ka manawa a pau. Ua hele hou ʻo ia e ʻimi iā Keamalu i kēlā me kēia lā, akā, ʻaʻole loaʻa kēlā wahine iā ia. Ua peʻe ʻo Keamalu i loko o kona hale, no ka mea, ʻaʻole ʻo ia makemake i ke kanaka ʻōpio. Ua lohe nā mākua o Kalehuaʻula e pili ana i kēlā ʻimi mau ʻana, a nīnau iā ia, ʻO wau kēlā wahine āu e ʻimi ai? He wahine anei nani kēlā ma Paliuli? ʻAe, uʻi loa. Nani nō ʻo ia. Aloha wau iā ia. ʻOi aku ka nani o kā kāua kaikamahine ma mua o ka nani o kēlā palauʻeka! Ua hoʻoholo nā mākua e hoʻokūkū i ka nani o Kalehuaʻula a me ka nani o Keamalu. Ua ʻako ʻo Kalehuaʻula i ka hīnano a me ka lehua ʻula a hoʻokomo i loko o he ʻumeke nui. Like ka hana a Keamalu, akā, ua ʻako ʻo ia i ka maile a me ka lehua kea. Ua pōhai lele ka ʻiʻiwi ma luna o kā Keamalu ʻumeke ʻoiai ua lele ka nalo keleawe i kā Kalehuaʻula ʻumeke. No laila, ʻo Keamalu ka lanakila. Ua huhū loa ko Kalehuaʻula mau mākua, a ua koi hou lāua i ka hoʻokūkū hou. Ua hele mai nā poʻe a pau i kēlā hoʻokūkū nui. Ua mahalo nā poʻe i ka nani o Keamalu. Pēlā nō, ua lanakila hou ʻo Keamalu i ka hoʻokūkū. Ua peʻe ka ʻohana o Kalehuaʻula ma muli o ka hilahila i ke kaena hewa ʻana i ka uʻi o kā lāua kaikamahine. Ua ʻae ʻo Keamalu e hōʻau i ke kanaka ʻōpio a ua maikaʻi ka noho ʻana o lāua i Paliuli. I kēia manawa, ua nalowale ka punawai o Keamalu. ʻO ka nani helu ʻekahi o Paliuli. Teresa Bright me Steve Maiʻi, a Lāʻieikawai i haku ʻia ai e uh, brother Frank Kawaikapuokalani Hewitt, a akamai nō hoʻi ʻo ia i ka haku mele. A eia hou mākou, ka Leo Hawaiʻi, and aia hoʻokahi haumāna i koe i ka haʻi moʻolelo. A mamake ʻoe e hoʻolauna iā ia. ʻAe, hiki paha iā ʻoe ke ʻōlelo mai ʻo wai kou inoa, ʻeā? ʻAe. Aloha mai kākou. ʻO Kahāhoʻomalu Kanada koʻu inoa. A mai Pukalani mai ia, a, mai au. A noho wau ma Mōʻiliʻili i kēia manawa. ʻEā. A aia ʻoe i ka papa ma Mānoa. ʻAe. Akā, ua puka ʻoe, loaʻa ke kekelē kulanui, ʻeā? ʻAe, ʻae. A ke ʻimi nei ʻoe i ke kekelē loea, ʻo ia hoʻi master. ʻAe, ʻae. A, No ka ʻōlelo Kepanī. ʻO ia? ʻAe. Akā, komo mai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi a aʻo mai. ʻAe. ʻAʻole huikau i kekahi manawa me nā ʻōlelo ʻelua. Oh, ʻae, ʻae. ʻAe. Akā, leʻaleʻa, ʻoi aku ka leʻaleʻa o ka aʻo ʻana o ka a i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma mua o ka ʻōlelo Kepanī. ʻAe. Hoihoi paha ka ʻōlelo Kepanī, akā ʻaʻole like ka leʻaleʻa. ʻAe, pololei, ʻaʻole like, ʻae. ʻEā. A he moʻolelo kāu i haku ai, ʻeā? ʻAe. A ma mua ona, a makemake kēia e aloha aku i kuʻu mau mākua ma ka mokupuni o Maui, a i kuʻu mau hoaaloha e hoʻolohe mai nei paha, ʻo ia hoʻi ʻo Kaʻolina Kaimana, Haunani Bernardino, Kawehi Lucas, Aweau, Chuck Souza, Toru Shionoya, a ʻo Reid Yamamoto nō hoʻi. Aloha nō. Oh, aloha. ʻEā. Nui kou poʻe hoa. Ua ʻike wau i ka hapanui o ia poʻe hoa ma Hilo. ʻAe, ʻae. Kamaʻāina wau i ia mau inoa. ʻEā. A, ʻo wai ka inoa o kāu moʻolelo i haku ai? A, ʻo ka ʻiole a me ka heʻe ka inoa o kaʻu moʻolelo. He moʻolelo kaulana no Oʻahu nei, ʻeā? ʻAe. ʻO kēia, e haʻi mai ke ʻoluʻolu. He wahi moʻolelo kaʻu e pili ana no ko ka heʻe kumu e makemake ai e ʻai i ka leho. Eia nō kaʻu moʻolelo. I ka wā kahiko, Ua noho kekahi ʻiole me kona ʻohana ma ka mokupuni ʻo Mokoliʻi, e kapa ʻia ana ma hope mai ʻo Chinaman's Hat e ka poʻe o kēia manawa. Kekahi poʻe. ʻAe, kekahi poʻe. I kekahi lā, ua makemake ka ʻiole e kipa aku i Kāneʻohe, a no laila, ua loaʻa iā ia he waʻa, a ua hele aku ʻo ia i Kualoa. I kona hiki ʻana mai, ua hoʻopaʻa ʻo ia i ka waʻa ma ke kumu niu, a ua hele aku ka ʻiole i Kāneʻohe. Akā, ma muli o kona hoʻopaʻa pono ʻole ʻana i ka waʻa, ua lilo ka waʻa i ke kai, a pilikia nō hoʻi ka ʻiole i kona hoʻi ʻana mai mai Kāneʻohe mai. Ua noho iho ka ʻiole, a ua uē aku ʻo ia me ka leo nui loa. Akā, Ua lohe mai kekahi heʻe lokomaikaʻi i ka i ko ka ʻiole uē ʻana aku, a ua nīnau aku ka heʻe iā ia, Ei nei, he aha kou pilikia? Ua nalowale koʻu waʻa. Ua lilo paha i ke kai no koʻu hoʻopaʻa pono ʻole ʻana. A no ka hiki ʻole ʻana iaʻu ke ʻauʻau, ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻi aku i Mokoliʻi, i pane aku ai ka ʻiole. Akā, ua pani mai ka heʻe naʻau palupalu. ʻAʻole pilikia, inā ʻoe e piʻi aʻe i kuʻu i luna o koʻu poʻo, hiki paha iaʻu ke hoʻihoʻi aku iā ʻoe i kou hale. Akā, ʻaʻole i holo ka ʻiole i ke kai ma mua, ma luna o ka poʻo o kekahi heʻe. No laila, ua makaʻu loa ʻo ia. Ua kau naʻe ʻo ia ma ko ka heʻe poʻo, a iā ia nō a kau aʻe, ʻo ko ka heʻe hoʻomaka akula nō ia e hele aku i Mokoliʻi. No ko ka heʻe ʻike ʻana i ka makaʻu o ka ʻiole, ua kāhea aʻe ka heʻe, E noho mālie ʻoe, mai makaʻu o ʻākaʻa auaneʻi ʻoe a pīholoholo nō hoʻi. Kamaʻāina loa wau i ke kai. Mai makaʻu, mai makaʻu! I ko lāua hiki ʻana aku i Mokoliʻi, ua iho ihola ka ʻiole mai luna iho o ko ka heʻe poʻo, a ua haʻi mahaʻoi ʻo ia iā ia. Ke mahalo nui loa nei au iā ʻoe no kou lawe ʻana mai iaʻu i kuʻu hale. Aia nō he makana nāu wale nō ma luna o kou poʻo, a ua holo hikiwawe aku nō hoʻi ka ʻiole i uka. I ko ka heʻe hāhā ʻana aʻe ma luna o kona poʻo, ua loaʻa ke kūkae pīlau wale nō. Ua kiʻo ka ʻiole ma luna o kona poʻo no ka makaʻu loa. Ua piha nō hoʻi ka heʻe i ka huhū. A mai kēlā manawa mai, inā ʻike ka heʻe i ka leho, lālau ʻo ia iā ia, no ka mea, manaʻo ʻo ia, ʻo ka ʻiole nō ia. Hana nō hoʻi ka poʻe Pākīpika i kekahi mea i kapa ʻia ʻo luheʻe me ka pōhaku a me ka leho, a hiki ke loaʻa ke ka heʻe iā lākou me kēia mea. ʻO ia nō kaʻu wahi moʻolelo. Mahalo a nui loa iā ʻoukou no ko ʻoukou hoʻolohe ʻana me ka ʻoluʻolu a me ka hoʻomanawanui. Yeah. Maikaʻi ka moʻolelo. Hoihoi nō. A he wahi mele kā mākou e pili ana i kēlā wahi. A he mele kūpono pili kāu moʻolelo. A noi aku iā ʻEu nō kēia mau haumāna. Kēia mau haumāna a pau ma ka makahiki ʻelua. ʻAe. Ma ke kula nui. A ʻeu nō i ka ʻōlelo. ʻEu kēlā papa holoʻokoʻa. ʻO ia. ʻEā, he 20. Pono e kono kēlā papa holoʻokoʻa kahi manawa. Piha kuʻi kēia lumi inā pēlā. He 20 a ʻoi lākou. ʻEā, 20 kūmālua paha. ʻEu lākou pākahi. Mahalo. Maikaʻi ia. ʻEu ke kumu, ʻo ia ke kumu. ʻEā, kēia kumu nei. I ko lākou manaʻo, ʻino paha ke kumu. Akā naʻe, ua ʻoluʻolu kēia pō. A no laila, he mele kūpono kēia, no, he pili ana, pili ana i kēia moʻolelo, kāu moʻolelo. ʻAe, A ʻo wai nō hoʻi kēia mele? ʻO wai nā hoʻokani pila? ʻAe, pono e hoʻolauna mai ʻo wai ana Pono nō kēia ʻoukou e moʻolelo. hoʻolauna iho. E Iokepa, aloha aku i kou poʻe hoʻolohe. Aloha mai, ʻo ʻAnakala Iokepa kēia. ʻAe, mea i kaulana iho nei kona hoʻokani ʻana ma Hilo me Ipolani mā. ʻAe, ua leʻaleʻa nō no mākou a pau i laila. No kā, No kākou a pau e Iokepa. ʻO wai kāu mele i hīmeni ai i laila? A, ua hīmeni mākou i ka mele ʻo Haliʻilua no nā wāhine. Nā wāhine a pau o nā wāhine o kekahi hālau? Nā wāhine o kekahi hālau. He aliʻi kaʻapuni honua kēnā aʻo hula. ʻEā, maikaʻi. A ua hīmeni mākou i kekahi mele no nā kāne mai kēlā hālau ʻo Ka Haku o Hawaiʻi lā he inoa. Ua hoihoi nō. A no ka hoʻokoʻo ʻana i kekahi Pehea, ka wahine aloha hula, ʻeā. Ua hīmeni mākou i kekahi mau mele na ʻAnakē Vicki ʻĪʻī Rodrigues hoʻi. ʻAe, ua leʻaleʻa nō ia. No laila, mamake wau, ua mamake mau wau ʻo ka ʻimi naʻauao e paipai a kōkua a kākoʻo ka moʻolelo e pili ana iā Kāneʻohe, ʻeā. A, maikaʻi, okay, nanea hoʻi kākou. Hiki paha iā ʻoe ke hula mai. Oh, hula nō wau, ʻeā. ʻŌlapa ka uila i Kāneʻohe, Ka uila uli mai lani mai, Me ka ua puakea, Ka laʻi aʻo Mololani, Me ke anu o ke Koʻolau. ʻŌlapa ka uila i Kāneʻohe, Ka uila uli mai lani mai, Me ka ua puakea, Ka laʻi aʻo Mololani, A me ke anu o ke Koʻolau. Hanohano mō ka pū i ka ʻehu kai, Ke koa mokumoku ʻaʻohe iʻa, Me ka ua puakea, Ka laʻi aʻo Mololani, Me ke anu o ke Koʻolau. Hanohano mō ka pū i ka ʻehu kai, Ke koa mokumoku ʻaʻohe iʻa, Me ka ua puakea, Ka laʻi aʻo Mololani, Me ke anu o ke Koʻolau. Hoʻokahi mea hou ma Heʻeia, Ka uē kele ka lapa leo nahenahe, Me ka ua puakea, Ka laʻi aʻo Mololani, A me ke anu o ke Koʻolau. Hoʻokahi mea hou ma Heʻeia. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, ua ka uila i Kāneʻohe. Me ka ua puakea, ka laʻi aʻo Mololani, a me ke anu o ke Koʻolau. ʻĀina ʻia mai ana ka puana, ua ka uila i Kāneʻohe. Me ka ua puakea, ka laʻi aʻo Mololani, a me ke anu o ke Koʻolau. No ka ʻāina o ka ua ʻĀpuakea, no Kāneʻohe kuʻu home nō hoʻi, a kuʻu ʻohana e ʻO ia hoʻi. Mahalo, mahalo e Kepa, ka ʻimi naʻauao. Pono ʻoe e hoʻi i ka hana. ʻAe, ʻae, ke kani mai nei ke kelepona, ʻaʻole ʻoe i laila. ʻAʻohe pani hakahaka. Hoʻohenehene mau ʻia wau pili ana i kēlā mele no ka mea, manaʻo kekahi poʻe, o hoʻohenehene wale kekahi me he mea lā naʻu kēlā ua, nā puakea hoʻi. ʻO ka inoa o ka ua ma laila ʻo ʻĀpuakea, ka ua ʻĀpuakea, ʻaʻole ka ua a kēia kanaka. ʻĀpuakea. ʻĀpuakea nō ʻo ia hoʻi. A no laila wau e hula mau ai i kēia mele. A ua maikaʻi kou hula ʻana. A, mahalo, ua ʻike ʻoukou e ka poʻe hoʻolohe. Ua hula mākou ʻekolu, ʻo Kuʻiokalani, ʻo ʻUlalia, a ʻokoʻa ka hula ʻana akā ua hemolele, ua hemolele. Hemolele. Lanakila lākou a pau. Hālau hula ʻo Huikau nō hoʻi. ʻO ia kākou. ʻO ia ka mea maikaʻi loa o ka lekiō. Hiki ke hana hemahema, hula hemahema, mea ʻole ia. Ea. Akā mai ʻōlelo hemahema. ʻAe, ʻae. Lohe ʻia ana. Lohe ʻia, hoʻopaʻa maikaʻi ʻia ma kēia ma kēia lipine nei. Ma nā lipine like ʻole o kēia mokuʻāina, no ka mea, hoʻopaʻa kekahi poʻe haumāna i kēia papahana. Oh, ʻae. E paʻa kēlā hemahema inā hoʻopuka ʻia. No laila, kala mai i ka hemahema. ʻAe, kala mau. ʻEā. ʻAʻole he wahi hoʻolaha kau. ʻAe, well, mahalo mua wau kēia poʻe, akā naʻe, mamake, inā he mau minuke koe, hiki ke kono iā lākou e hoʻi mai a pane mai i kekahi mau nīnau. He wahi hoʻolaha ma mua, ʻo ia hoʻi kēia no ke kūlana ʻoihana, kūlana hana. Ke ʻimi mai nei ka Hale Kākoʻo Pūnana Leo i mea hana na lākou. A kamaʻāina paha kekahi iā Kauʻi Keola, pono ʻo ia hoʻomaha no ka mea, kokoke ʻo ia i ka wā hānau. ʻEā, ke ʻimi nei lākou i wahi kōkua i pani hakahaka nona, no ʻekolu a ʻeono paha mahina a ma he kūlana paʻa paha ma hope aku. A he 20 hola i ka pule, ʻo ia paha, ma lalo iki, ma luna aʻe paha, e hiki ke hoʻoholo ʻia. Hoʻomaka ma kahi o hapa, oh, ʻehā me ka hapa kālā, a ʻaʻole wau ʻike inā piʻi aʻe ma hope. ʻO ka hana ma laila, pono e hana i ka lamineka, ka hana kope ʻana, ke kikokiko ʻana, mālama i kēlā mīkini paʻi a ka lolouila, a ka kamapiula hoʻi, ka hoʻopaʻa ʻana i nā puke, ka ʻoki a duko i nā puke keiki, a me ka hoʻomākaukau ʻana i nā, nā leka, nā wahī leka, nā wahī pahu no ka hoʻouna ʻia ʻana. A hoʻomaka kēia i Mei. Hoʻomaka i ka lā mua o Mei, no laila ke ʻimi nei lākou i kahi mea kēia manawa. Pono ka mea hana e ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole paha hema, hemolele, inā he haumāna wale a ʻano, ʻano ʻeu ma ka ʻōlelo, hiki nō. No ka mea, ma kēlā hale kākoʻo, nui ka poʻe kelepona mai a ʻōlelo Hawaiʻi lākou. E pono e, e hoʻomaopopo kekahi māhele. A pono e loaʻa ka hiki e kikokiko a hana paha ma ka lolouila. A pono e he aha lā, inā he kanaka kūpono ʻoe, ke ʻimi nei lākou i kanaka kūpono, ʻaʻole pālau ʻeka a haukaʻe, ʻeā? E pono e hana me ka maiau, ʻeā, akahele i ka hana, no ka mea, ke ʻimi nei lākou i nā hana kūpono no nā keiki, kēia e hoʻolako i nā kula kaiapuni, ʻeā? E pono e, e loaʻa ka hiki ke hana hoʻokahi. Ia, hana me ka haku ʻole. E maikaʻi kēlā kūlana inā hiki iā ʻoe ke hana hoʻokahi, ʻaʻole kiaʻi mau ka haku iā ʻoe. ʻŌlelo wale ʻia ka hana a hoʻokō ʻia. Hiki ke kelepona, inā hoihoi kēia iā ʻoe, hiki ke kelepona iā Lilinoe Andrews a i ʻole Kauʻi Keola, aia lāua ma ka helu ʻeiwa ʻehā ʻekahi, ʻole, ʻelima, ʻewalu, ʻehā, ʻōlelo hou wau, ʻeiwa, ʻehā, ʻekahi, ʻole, ʻelima, ʻewalu, ʻehā, a kelepona aku, a pono e hoʻomākaukau i wahi a leka paha e wehewehe ana i kou, kou mākaukau i kēia mau hana, a wehewehe wale iā lākou. Na lāua nō e hoʻomaopopo iā ʻoe nā, nā hana pono. Inā hoihoi kēia, aia kēia hana ma kahi o ke kulanui, ʻelua palaka wale nō mai ke kulanui aku, no laila hiki paha ke hana ma laila a hoʻomau i nā papa. E ʻoukou nā haumāna, hoihoi paha kēia iā ʻoukou, ʻeā? ʻOi loa aku ka maikaʻi ma mua o ka hana ma Burger King o kekahi wahi me kēlā, ʻeā? Hana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? A ʻo ia ia, he hoʻolaha wale kēia. ʻEā. Mahalo. Aia kahi hoa kamaʻilio ma ke kelepona inā lawa ka manawa ʻo Mama Alina. ʻAe, ka hoa kipa o kēlā pule aku nei. ʻAe. ʻEā, aloha mai. ʻAe, aloha. A, pehea ʻoe, Mama? ʻO, maikaʻi. A, pehea ʻoukou, Alina? Maikaʻi nō. Aia ʻoe i Niʻihau? ʻAʻole. ʻAʻole ʻoe hoʻi. Au nei. ʻAuē. ʻAʻole i hoʻi aku i Niʻihau. Aia ʻoe i nā Nānākuli? ʻAe. Oh, mahalo. Maikaʻi. E hāʻawiliʻili, maopopo iaʻu ua pōkole loa ka manawa. Hāʻawi aloha me ka mahalo iā ʻoukou. Oh, mahalo. ʻO ka hoʻoikaika mai e hana no kākou, o mahalo iā ʻoukou, o hauʻoli ka lohe ʻana i ko ʻoukou poʻe leo, a hāʻawi aloha iā ʻoukou, a maha, me ka mahalo nui iā ʻoukou no ka hoʻomanawanui, o iā ʻoe hauʻoli, a Puakea, Tupi, a Joe, a me nā hoa kipa, a mahalo nui iā ʻoukou. A mahalo nui iā ʻoe, ʻAnakē. A pehea kou manaʻo o kēia mau moʻolelo o kēia pō? Nā haumāna. Maikaʻi hoʻi, maikaʻi a hauʻoli. Oh, maikaʻi. Hoʻākaʻaka, hoʻākaʻaka e. Maikaʻi. Oh, ua kūpono ko lākou leo. Oh, kūpono, kūpono me ka maikaʻi pū. Oh, maikaʻi. I ka tumu o ka hea wau no ka hāʻawi aloha me ka mahalo iā lāua kekahi. Ah, mahalo. A hea ana ʻoe e hoʻi ana, e hoʻi ai i Niʻihau? Maopopo iā ʻoe? Kēia pule. Kēia pule? Kēia pule ʻaʻole maopopo Pōʻahia. Kēia pule nei. A noho paʻa ʻoe i Oʻahu? ʻAʻole. Haʻo kāu kāne iā ʻoe paha? ʻAe, pololei. Oh, a mahalo iā ʻoukou e. Oh, mahalo iā ʻoe, Mama. Oh. Iesu pū me ʻoe. A pēia pū me ʻoukou. ʻAe. A hui hou. A hui hou. Aloha. ʻAe, aloha. A ʻo ia, ua holo kēia hola. ʻAe. Manaʻolana wau ua nanea ka poʻe hoʻolohe, ʻeā? Oh, ʻae. Nanea pono e mahalo aku kēia mau poʻe haumāna. Mahalo hoʻi e ka Hā Hoʻomalu, e Kuʻuiokalani, e ʻUlalia, e. Ka ʻImi Naʻauao. A me Kuaʻana. Mahalo i ka hele ʻana mai. ʻAe, a hele hou mai. ʻAe. ʻAe, kipa maikaʻi ʻoukou. ʻAe, mahalo i ka ka poʻe kākoʻo, ka ʻoihana kākoʻo o Grace Pacific Construction no kēia hola. A e ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi a hiki i kēia hopena pule aʻe. Aloha. Aloha. Aloha.